Quwet be. Canım. Em biçin baxça başê. Tamam. Neyênin jorê. Ez tême jêrê. Tamam. Ben dercek bisekine em pev be. Ma te ne govê de bazara me ne vê de bû. Hewce neke çiqas pere te dike me bide. Xwe van pere bigire. Perê hûr mirtin. Tamam baş e van dercek bisekine em cixarek bigirin em pere te bidin. Tamam. Xwe van dercek bisekine bisekine. Tamam tamam. Bisekine. Tamam. Xwe bisekine. Tamam tamam. Stedaq. Tamam. Sayın şehre sahip çıkalım. Biz buradan vali yapmak istiyoruz. Merkez kaçıyor şu an. Merkez bir yaralılar şu an. Merkez, şey, merkez. Abi şey. Abi geliyor, gitme, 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 gitme. Gitme. Dikkatli olun. Sen de bekliyorsun. Çabuk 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 ver. Sen de ver. Sen arkadaki. Sen de ver. Bak buna da. Em biçim. Aman akvodam. Orospu çocuğu. Ez dizanim dereng mam. Ji ber vê dilê min nerihet e. Çima? Çima min berê ew qas meraqa te nekir? Xweziya min bikaribe te baştir nas kiriba. Te ji bo xeyalên xwe da vê rê, ez jî ji bo te. Koş oğlum koş! Merhaba Yaldê. Ez baş me dest hatime niha li Amedê me. Erê Yadê me ez çawa nizanim? Ez vegeriyam ji xwe êdî netirsim. Merak nekin min otelê cî veqetandiye. Te baş e de tu dilêm têlê ha. Me ne tu zanê ji bo çi hatime. Ez ê niha biçim serê xwe bişom. Hadi şeva te bimîne xweş. Merhaba, ez Kenan. Bibore te telefonê daxilî bê hemdê min guhdar kir. Barim tu ne ji virê ne wisa? Na, Xwedê kir ke ji vê derê me. He, ya te behsa hotelê kir. Allah Allah. Çima tu xwe aciz dikî? Neyse. Na êdî em tatkê wan nas dikin, em naxapin. Ji ber wê yekî em ne dêlin êdî bi paletê xwe û bi solê xwe kuçê me gemar bikin. Yilmaz abi. Kerem ke. Ma te min nas nekir ez Zîlan im. Xwişka şeytan doke. Min dixwest bo gira bire ji baxivin. Ecele neke Mahmut tu îşe veger Îstanbul. Na sema navegerim lê. Ya rast tu zanî ji bo çi hatime. Ne hewce sedemekî taybet. Ma vira warê te. Merheba. Merheba merheba. Hevala Dicle karekî me ecele derketiye ger ez biçim. Te mêvana dihewînî ne? Min qey ji gotine ka were va. Xwişka andoqê me ye Şeydan do. Zîlan bibore ger girîng nebe. Ger carekê din bibînim ku tu vê ziqûmê vedixwî. Tu wî çi bikî? Ma tu wî min bikujî? Bi serê te neketiye ji xwe, ji te natirsim. Binêre em hevalê we ne, em ne dêlin xwe jehrî bikin ne zarokî vî taxî. Demekê ji xwe şerm bike ya. Hevalê te yê zarokatiyê ne du roj berê şehîd ket û di ser de neyên em cenazeyê vê jî rakin. Li vê halê xwe yê tu ketiyê binêre. Li halê xwe binêre. Di van kolanan de bavê min girtin. Ew careke din venegeriya. Me ne wî ne ji laşê wî dît. Paşê em ji neçar man vî bajarî berdin. Birayê min Andok ne dikarîbû windabûna bavê min qebûl bike ne ji berdana Amedê. Beriya pênc salan wî ji noteke kurt hişt û çû. Got meraq nekin û li min negerin ez diçim welat. Va niha ez jî weke te vegeriyam welat. Min Hogir û Yilmaz dîtin. Min pirsa te jê kir, yan mijar diguhart yan jî bêdeng dibû.